kan enn dimoun, kouma dir, enn dimoun, li ena enn gran lakaz. Li pe viv tousel, swa li pe viv ek de, trwa dimoun. Me kan enn dimoun ena enn gran lakaz, kan enn dimoun tousel, li pa gagn drwa viv dan enn gran lakaz? Kisannla dir zot kan enn dimoun li tousel, li viv dan enn gran lakaz, li malere? Zame. Kan enn dimoun li viv dan enn gran lakaz, li erez, parski li konfortab dan lakaz la. Gagn boukou dimoun dir, wi, ki serti to ena kas, to pena dimoun, to pena sesi. Guys, kan to ena kas, se enn benediksion, ha. Si Bondie pankor donn twa enn kikenn ou to tousel dan enn lakaz, li pa enn malediksion, li enn benediksion. Ki serti ena dimoun, zot dir, wi, ki serti ena enn gran lakaz, enn gran lakaz, enn gran benediksion sa, pa tou dimoun ki ena enn gran lakaz. Sa bann dimoun ki dir sa la, zot zalou. Zot bizin konn vey zot zafer inpe. Pa kan enn dimoun li tousel, swa li ena de ou trwa dimoun dan enn gran lakaz, dimoun gagn drwa viv dan sato. Li pa enn problem kan Bondie inn beni twa, inn beni twa. Ki sa bann rol, we, ki serti ena kas, selman zot pa zwir bien, ferm to labous. Savedir nou bizin mizer. Dimoun ki ris, Bondie inn beni zot. E zot bizin kontan. Ki nou bizin res dan sapo lapay pou ki nou ere? Si Bondie inn beni twa, inn donn twa gran lakaz, lakour, later. Bondie pa konn fer sa, Bondie, lesie, later, tou pou li. Me bann dimoun ki koz koumsa, wi, ki serti, to koumsa, to koumsa, to viv dan gran lakaz, me to kone to zalou. Sa bann dimoun la, zot bizin, zot kone, guys, kan zot ariv enn serten nivo, pa tou kalite dimoun ki zot bizin frekante. Ena dimoun zot ranpli ar zalouzi, ena laenn dan zot leker, parski zot pankor arive, non? Lezot inn arive, Bondie inn beni zot. Ena dimoun, bann ti kanar, to bizin pa pran zot kont, parski kan zot tour twa arive, zot tour twa ena kiksoz, ki serti to ena sa, to pena sa, ki serti, e zot mem zot pe pli soufer la, hein? Ferm zot labous, vey zot zafer inpe. Aret vey zafer dimoun. Mem si ena enn sel dimoun, Bondie inn beni dimoun la ar 20 lakaz, 20 loto, ki to problem ladan? Ki to problem? Bondie inn anvi beni dimoun la ar 20 lakaz, 20 loto, twa ki pou vinn dir, to res dan enn gran lakaz, selman to ranpli ar problem, be kan to pov, to pena problem? Kan to pov, to pena kas pou manze? Be kan to ris la osi enn problem? Larises se enn benediksion de Die sa, hein? Alor, ki to problem kan nou res dan enn gran lakaz, enn kikenn res dan enn gran lakaz? Aret to zalouzi, aret zalou dimoun. Hein? Savedir kan to ris, ki serti to ris, to ena problem, e twa kan to pov, ena zour to pena manze. Nou, nou gagn benediksion de Die. Aret sa mantalite ki zot ena la, wi, bann dimoun ris, sesi, sela, ranpli ar problem. Be ki to problem? Si enn dimoun ris, si ena problem, li pa to problem sa, vey to zafer. Aret zot mantalite, zot ti mantalite ki zot ena kouma kanar la, aret sa. Kan dimoun la inn trime, inn gagne, to pa met to labous, kan twa to pares, to pa pe rod fer nanye, dimoun pe reysi, oubien zot paran inn sakrifie pou zot zanfan, ferm to labous, al sakrifie pou to zanfan avan to vinn koze. Kan benediksion Bondie lor twa, zame to pa pou pov dan nom Zezi. Okenn sel povrete.